Nkawd yug los wb sib xeem saib ua li kiag. Ntsej muag pov txha, saib seb koj yuav heev npaum cas. Txhob hais lus ntau ntau, ceev faj tsam pem ces koj cov pab ywj tawm na. Zoo li cas xwb, ntsej muag nka. Nej tso tom nka no. Ntsej muag tsa los npej tsis noj li os, ntoo nyob nrad, npej tsis noj li os. Ua yus tuag los yus. Yuav luag tuag kuv. Txoj kev muaj plhus, pom los vas. Coj mus tsis tau li lawm ntuj. Heev tiam sis caum kuv qab los xyaj. Lom zem tiag tiag ntsej muag tsa, sim saib seb koj yuav zoo li cas thiab nawb. Koj heev npaum cas kuv mam caum koj seb. Tsov tom nka. Ntsej muag rog koj cas siab phem ua luaj li. Ha, koj hais cas no? Kuv hais tias kev nce toj thiab hav ceev faj tsam koom hniav das. Cas yuav nce toj luaj thiab ntuj. Cas yuav nqis hav luaj li thiab lawm, npej tsis noj li. Niam, twb tias kom ceev faj no. Hais tiag tiag pom ntuj kiv ob lwm nkaus. Zoo kawg qhov koj tsis tuag. Nqhis dej luaj haus dej tso seb. Cas dej tseem tas thiab. Tsov tom nka no. Luaj nrau ntoo, txoj kev siab phem. Yog cas ntuj tseem los nag lawm thiab lauj, ntoo kaus mom tso seb. Koj xav tias koj thiaj muaj xwb no los? Kuv muaj ib lub thiab los mas. Ntoo kiag seb. Cas tseem npau qhov muag lawm thiab. Tsov tom pob zeb no cas tseem nyob ntawm kev thiab. Mob luaj, tsov tom no. Los tsheb tau lawm, xuj tso seb. Los tsheb tau xyoo caum tsis tau nka lawm lauj. Ha ha, zoo li cas xwb tsov tom rog. Yog kuv los tsheb txhob tau mas. Tsheb koj vab puas tas li lawm os nka. Tsheb yuav txaj muag rau nka heev li os. Cia lwm zaus tso, wb mam xeem dua ne. Tsov tom nees no cas yuav mus phov tsheb kig kig tus klooj li xwb, tsov tom no sim mus saib seb. Cas yuav nyob tsis taus li ua tsheb tso qis txoog li xwb, tsov tom no. Ua, tseem yuav tais kuv thiab, sab kawg. Sim ntsej mus saib seb yuav ua cas, ua cas lawm tsov tom nees. Tsov tom nees no cas tseem tuam kuv thiab mob tag npaum li. Los tom no seb yuav coj koj mus nrog nka sib xeem no cas tseem tuam kuv mob tag npaum li thiab. Nres ntawm no. Nqa daim no mus khwb kiag rau seb puas zoo caij ne. Zoo li zoo caij thiab xwb mog. Puas kam kuv caij na? Ntshe tsis kam pob. Sim seb kam pom. Kam. Tsov tom zoov no cas tseem ya los thiab ne. Tsov tom no paub tias luag yuav caij nees no cas na. Txhob maj, txhob maj, txhob maj, tos kuv, tos, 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 nres, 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 nres. Mloog mloog lus li ko, noj zaub nws ko, tab tom nws noj zaub lawm ntag, mus tom no mam li cuab ceem los soj. Tseem poob tom no lawm thiab os ntuj. Tseem poob hauv no thiab lauj. Txhob khiav mas, tseem siv khiav lawm thiab lauj. Niag tsov tom no qus dhau lawm, nqa lub tog no mus teem taw tso seb. Khov lawm ntag. Khov lawm, mus los vas. Tsis kam mus thiab, noj qhov no seb. Tseem yus tos yus muab rau noj mas mam li mus thiab. Nres, mloog lus li, mloog lus li kom lawv sab xis soj. Sab xis na. Tsis yog li ko na. Cas kuv poob na. Tsov tom yoov no cas tseem ya los tseem tsaws kuv thiab. Tsov tom no. Cas yuav dhia ceev los li os Dej. Tsov tom no cas tsis zoo hais kwv txhiaj li los kuv rho pas rau ntawd. Txhob dhia tsis ceev os Dej. Yuav raug kuv taub ntswg mob luaj li. Tsov tom yoov no. Ntsia los dab tsi?